Nyob zoo yom, ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tus yom. Kuv yuav los tham ib nqe lus ntawm no pub rau tus me tub hluas uas lawv yuav nws tus hluas nkauj lawm, es nws ho caum qab tuaj txog es nws tuaj quaj qw quaj qw thiab cem lawv yom. Qhov no tus tub hluas, kuv hais rau koj, piv hais tias yog peb lub teb chaws Nplog xwb na, yog tias yog lub teb chaws Thaib na, koj ceeb kiag rau tom nom tswv xwb ces nom tswv tuaj txog ntua xwb ces koj yeej tau koj tus hluas nkauj li na. Kuv tsis paub hais tias lub teb chaws Nplog no cov cai no es coj li cas na. Piv hais tias yog lub teb chaws Thaib ces ceeb kiag rau tom nom tswv xwb ces nom tswv tuaj txog ntua xwb ces nom tswv tuaj noog kiag tus ntxhais. Yog tias koj tus hluas nkauj no yeej nyiam lawv, txaus siab yuav lawv, txaus siab nrog lawv los, koj txhob tuaj hais na, koj hais koj txhaum 100 puas xees na mog. Ho yog lawv lam chab lam chua lam zij raws li koj hais na, hnov koj cov lus yom, kuv tsis muab coj los tso hauv no yom, tiam sis yog lawv zij chab chua li koj hais xwb, koj ceeb kiag tom nom tswv xwb ces nom tswv tuaj txog ntua xwb ces nom tswv noog kiag koj tus hluas nkauj xwb na ces koj tus hluas nkauj tias kuv tsis kam yuav, lawv muab kuv zij xwb no ces nom tswv cia li tias puas tso, tso ces tso, tso zoo zoo ces tso xwb, ho yog tsis tso ces lawv xauv kiag cov uas txiv neej uas mus zij koj tus hluas nkauj ntawd na ces coj mus kaw xwb. Kuv qhia rau koj na tus tub hluas na, lub teb chaws Thaib no hais txog kev zij poj niam tsis muaj na, yog leej twg lam zij ces mag nkuaj xwb na. Kuv qhia rau koj na tub hluas. Tab sis yeej vim tsis paub hais tias peb lub teb chaws Nplog no ua li nom tswv ho coj li cas, pom coj ncaj ncees raws li txoj cai yom. Raws li kuv paub hais tias lub teb chaws Thaib no mas nom tswv coj ncaj ncees heev na, yog ua npem no mas lawv hais tias yog khoom khwm xwb no, khoom khwm xwb no ces lawv ntes cov txiv neej no mus kaw, muaj pes tsawg tus lawv ntes tag nrho mus kaw li ho. Coj luag ib tug ntxhais twg mus khoom khwm li no ces lawv muab ntes coj mus kaw no na. Qhia rau koj na tus tub hluas na. Tiam sis kuv tsis paub hais tias ua li nej lub teb chaws Nplog no pom coj thooj lub teb chaws Thaib no xwb os na mog. Li cas los xij peem, vim hais tias yog koj tus hluas nkauj yeej tsis nyiam tiag tiag ces yeej kawg yuav tsum plam thiab yuav tsum tsis sib yuav thiaj tau. Tsis tag li los nyob ntawm koj tus hluas nkauj tog niam thiab txiv yom, lawv noog raws li peb hauv teb chaws Thaib no na, teb chaws Thaib no mas lawv noog tog niam txiv hais tias ua li nej pom pub yuav yog lam chua li no. Lawv tias o chua xwb peb tsis pub ces teb chaws Thaib no na, lawv muaj kas nplua txog tsheej, muab piv li tim nej na, txog 200 300 lab nyiaj na, zoo li teb chaws Nplog na. Tab sis yog nyob teb chaws Thaib no na lawv nplua hnyav npaum no na, tsis yooj yim. Tab sis kuv tsis paub hais tias hauv lub teb chaws Nplog no txoj cai pom thooj teb chaws Thaib ne, ua cas pheej zij tau, kuv pom teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj xwb yom, pheej zij tau li no chab chua li no, mas cov cai no yog ib co cai tsis siv nyob rau hauv lub ntiaj teb lawm yom. Tab sis li cas los xij peem os na, lawv muab zij lawm yog tias yeej yog koj teej koj tug, yeej yuav tsum muaj chaw plam, koj yuav tsum tau ib hnub thiaj tag yom. Kuv twb pom ib tug phooj ywg na yom, nws twb hais ib clip hais tias peb phaum no yom, thaum muaj ib tug mus zij lawv ib tug hluas nkauj yog peb phaum no lawm, ces muab zij coj los yuav ces sij hawm muaj ib tug me nyuam xwb ces nws pheej cem hais tias koj ntshaw koj niag hluas nraug tos tias niag me nyuam no tsis thooj kuv zoo nkaus koj niag hluas nraug ntag yom. Yog li ntawd ces thaum kawg nkaus ces ua neej tsis tiav ces sib nrauj ces tus hluas nraug kuj tseem nyob tos, nrauj tag ces tus hluas nraug mam rov qab yuav mus, ces ob tug twb sib hlub los ua neej laus li no no yom. Ho niag uas txiv uas yuav ntawd ces nws twb tsis tau lawm thiab no yom. Kuv qhia li ntawd rau koj na mog es nyob zoo sib ntsib dua lwm zaus na.